Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Вести интервью». Пирӗн студире паян чӑваш халӑх поэчӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен фонд ертӳҫи Валерий Туркай. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Валерий Владимирович, чӑваш чунлӑ, хастар та хӑюллӑ арсем пӗрлешсе Ҫеҫпӗл Мишши фондне йӗркелесе янӑранпа кӗҫех 25 ҫул ҫитет. Эсир ӑна пӗр улшӑнмасӑр ертсе пыратӑр ҫапла вӗт. Ҫак мӑнаҫлӑ ушкӑн историйӗ пирки каласа хӑварӑр-ха малтанах. Ӗненес те килмест. Ҫеҫпӗл фончӗ 25 ҫул тултарать. 25 ҫул 25 уйӑх пек ҫитсе иртрӗ. Ӑҫтан мӗнле пуҫланчӗ ҫак тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче эпӗ бизнеспа та аппаланса куртӑм. Ялта ҫурт тумалла, хваттер туянмалла. Унтан Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ пулса та ӗҫлесе пӑхрӑм эпӗ. Унтан вара мана патшалӑх пурлӑхӗн комитетне пресс-секретарь пулма илчӗҫ. Ман пуҫлӑх пулнӑ Михаил Григорьевич Андронов ун чухне унӑн кайма тиврӗ. Унпа пӗрле эпӗ те кайрӑм хам ирӗкпе. Вара шутлатӑп, темскер тумалла. Халӑха кирлӗ фонд-и вӑл, эп хам та пӗлместӗп ун чухне. Яланах асра Ҫеҫпӗл сӑнарӗ, Ҫеҫпӗл ячӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку эп каланисем юлашки ӗҫ-пуҫсем пулса иртрӗҫ 96-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче. 99-мӗш ҫулта Ҫеҫпӗл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитмеллеччӗ. Эпӗ пӗлетӗп, ун пек пысӑк ӗҫе хатӗрленме вӑхӑт кирлӗ. Вот шӑпах ҫакна асра тытса юлташсемпе калаҫрӑм та пӗринпе, тепринпе пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитрӗмӗр ҫак шухӑш патне. Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишшин ыркӑмӑллӑх фончӗ пулса тӑчӗ. Акӑ унӑн пӗрремӗш докуменчӗ, протоколӗ вырӑсла ҫырнӑ эпир ӑна, паллах, мӗншӗн тесессӗн юстици министерствине ҫитерсе памаллаччӗ. Акӑ мӗне телекуравҫӑсем пӗрремӗш хут кураҫҫӗ ку истори пӗлтерӗшлӗ документпа. Мӗнпурӗ 15 ҫын эпир йӗркеленӗ вӑл организацине. Андронов Михаил Григорьевич, Воробьев Валерий Владимирович, кайран ӗнтӗ Тургай пулса тӑтӑм, Афанасьев Порфирий Васильевич, Ермаков Валерий Иванович, Павлов Валериан Петрович, Григорьев Леонид Максимович, Гордеев Валерий Николаевич, Ивантаев Петр Васильевич, Гурьев Владимир Васильевич, Иванов Валерий Николаевич, Иванов Николай Ильич, Лукианов Николай Егорович, Семенов Юрий Семенович, Юрий Семендер Савыч, Смирнов Лев Евгеньевич, Тарасов Арсений Алексеевич. Вот кайран эпир, паллах, хамӑрӑн фонда регистрацилерӗмӗр. Юстици министерствинче акӑ пире ҫакӑн пек свидетельство пачӗҫ ун чухне кӑна панӑ пире 96-мӗш ҫулхи мартӑн 20-мӗшӗнче юстици министрӗ ун чухне Дина Садикова пулнӑ. Вот унтан вара организацине тума пулать, йӗркелеме пулать, регистрацилеме пулать, анчах та ӗҫлемелле вӗт-ха. Чи малтанхи пирӗн пысӑк пархатарлӑ ӗҫӗмӗр вӑл, ман шутпа, 1996 ҫулхи июнь уйӑхӗнче ирттернӗ Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ ача-пӑча фестивалӗ, ача-пӑча поэзийӗн акатуйӗ пулчӗ. Манӑн каллех вот архивра упранса юлнӑ ҫак уявпа ҫыхӑннӑ документсем. Вот, сӑмахран, «Тантӑш» хаҫатра ҫак поэзи акатуйне хутшӑннӑ ачасен сӑввисене эпир пичетлерӗмӗр. Паллах, ку ачасемшӗн пысӑк савӑнӑҫ пулнӑ. Чи пахи ҫак поэзи акатуйӗнче, Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ поэзи акатуйӗнче пӗрремӗш вырӑна тухнисене тӗлӗнсе каймалла чаплӑ парне панӑ ун чухне эпир вӗрентӳ министерствипе пӗрле. Вӑл Орленок ачасен кану лагерьне канма пӗр уйӑх канма е уйӑха яхӑн-и вӗсем унта тӳлевсӗр путевка пани. Ун пекки халиччен пулман. Малтан Артека параттӑмӑрччӗ, кайран Орленок кану лагерьне патӑмӑр. Ку вӑл ҫав тери ачасемшӗн пысӑк савӑнӑҫ, питӗ савӑнатчӗҫ. Малалла ытти ӗҫсем кайрӗҫ. Паллӑ ӗнтӗ, хӑй вӑхӑтӗнче, утмӑлмӗш ҫулсен вӗҫӗнче, Чӑваш комсомолӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премие туса хунӑ. 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче комсомол арканчӗ, унран нимӗн те тӑрса юлмарӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми ҫухалас хӑрушлӑх пулса тӑчӗ. Вара ҫак организацире ӗҫленӗ ҫынсем мана каларӗҫ: Валери, Ҫеҫпӗл фондне туни пирки пӗлетпӗр. Пирӗн 19 медаль юлнӑ. Лауреатсен медалӗсем вӑл Мускавра Монетный двор текеннинче тунӑ медальсем, вӗсем питӗ чаплӑ медальсем, эмаль тата нумайӑшӗ курнӑ вӑл медальсене. Эпир ҫапла шутларӑмӑр, пиртен малашне комсомол премине, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премине парасси пулмасть ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн организаци арканчӗ. Ку премине малашне Ҫеҫпӗл фончӗ пама пуҫласассӑн питӗ тӗрӗс пулать. Эпир хаваспах килӗшрӗмӗр, пире актпа пачӗҫ вӑл медальсене. Вот. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир вара Ҫеҫпӗл Мишши премине парас ӗҫе хамӑр ҫине илтӗмӗр. Акӑ тепӗр документ 96 ҫулхи сентябрӗн 3-мӗшӗнче ҫырнӑ. Чи малтан эпир Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премие Иосиф Дмитриевпа Арсений Тарасова патӑмӑр. Иосиф Александрович вӑл ун чухне Казахстанраччӗ хӑй, унӑн мӑшӑрне эпир Ҫеҫпӗл ялӗнче патӑмӑр ҫак премие. Вот ҫакӑн хыҫҫӑн премие парас ӗҫ малалла тӑсӑлчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗл премине ытларах ҫамрӑксене парас тесе шутланӑ пулнӑ. 35-чен 40 тултарманнисене эпир шутларӑмӑр мӗншӗн ҫакна ҫеҫ шута илмелле. Мӗншӗн тесессӗн Ҫеҫпӗлшӗн, тӑван халӑхшӑн, чӑвашлӑхшӑн, чӑваш литературипе культурин аталанӑвӗшӗн питӗ нумай ӗҫленисем питӗ нумай. Сӑмахран, Чичканов Петр Николаевич. Мӗн чухлӗ тунӑ вӑл Украинӑра чӑваш ятне ҫӗклес тесе, мӗн чухлӗ романсем ҫырнӑ. Вот. Мӗншӗн тивӗҫлӗ мар вӑл Ҫеҫпӗл премине? Тивӗҫлӗ вит-ха, тивӗҫлӗ. Тав Турра Петр Николаевич Чичканова ку премине хӑйӗн чӗри тапма чарниччен эпир патӑмӑр. Тата Ҫеҫпӗл палӑкӗ. Шупашкар варринче ларать Ҫеҫпӗлӗн чаплӑран та чаплӑ палӑкӗ, ман шутпа, Шупашкарти чи чаплӑ палӑксенчен пӗри. Авторӗ Алексей Петрович Майраслов. Палӑртман унӑн ӗҫне нимпе те. Эпир Майраслова та парса ӗлкӗртӗмӗр Ҫеҫпӗл премине. Питӗ савӑнчӗ Алексей Петрович, шел пулин те, нумай пурӑнаймарӗ ун хыҫҫӑн. Ҫавӑн пекех Андриян Григорьевич Николаева патӑмӑр Ҫеҫпӗл премине. Эп шутланччӗ, Андриян Григорьевичӑн наградисем капла та питӗ нумай. Мӗнех уншӑн Ҫеҫпӗл премийӗ? Пӗчӗк ача пек савӑнчӗ. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл премине эпир пама пуҫларӑмӑр республика тулашӗнче пурӑнакансене те. Украинӑри Нимене ансамбль Остерти, вӗсем чӑвашла юрлатчӗҫ, тап-таса юрлатчӗҫ чӑвашла. Унтан Ренат Харис, Тутарстан халӑх поэчӗ питӗ нумай турӑ тутарпа чӑваш туслӑхне ҫирӗплетессишӗн Ҫеҫпӗл пултарулӑхне Тутарстанра сарас тӗлӗшпе тивӗҫлӗ мар-и Ҫеҫпӗл премине? Тивӗҫлӗ, никам та ним те калаймасть. Кураков Лев Пантелеймонович пулса тӑчӗ, Ҫеҫпӗл премийӗн лауреачӗ. Вӑл мӗншӗн пулса тӑчӗ? Ректор, маттур, пултаруллӑ ректор пулнӑшӑн мар. 1998 ҫулта эпир калама ҫук ҫӳллӗ шайра Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнине паллӑ турӑмӑр. Калама ҫук ҫӳллӗ шайра. Мускава кӑна эпир пӗр ултӑ сакӑр автобуспа кайрӑмӑр. Мӗнлерех унта кӗрлерӗ Нарспи поэмӑри сыпӑксем, чӑваш юрри мӗнле кӗрлерӗ. Ҫак пысӑк ӗҫе тӑвассишӗн, паллах, Лев Пантелеймонович Кураковпа, вӑл ун чухне премьер-министрччӗ пулмалла, тата ун чухнехи пирӗн президент Николай Васильевич Федоров тӑрӑшрӗҫ. Вот чыслас терӗмӗр, яланах канашлатпӑр, пирӗн комисси пур, Ҫеҫпӗл хутне йӗркеленӗ ҫынсем пур. Ҫавӑнпа та кашнийӗнчех кандидатурӑсем пирки эпир питӗ тӗплӗн шухӑшлатпӑр. Чӑнах та чӑвашлӑхшӑн хӗмленсе тулли вӑй-халпа чылай пархатарлӑ ӗҫ тума пултартӑр ҫак ушкӑнпа. Ҫак пархатарлӑ ӗҫсемпе те паллаштарӑр-ха ытларах. Тепӗр пысӑк ҫитӗнӳ вӑл, калӑпӑр, ҫак пӗрремӗшӗ Ҫеҫпӗл премине эпир пӗтме памарӑмӑр. Иккӗмӗшӗ эпир ачасем валли чылай ҫул ирттертӗмӗр. Ҫеҫпӗлӗн тӑван ялӗнче, тӑван тӑрӑхӗнче Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ поэзи акатуйӗ. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл, паллах, Ҫеҫпӗлӗн тӑван ялӗнче Ҫеҫпӗлӗн тӑван ҫӗршывӗ ятлӑ асӑну комплексне туса хуни. Тахҫанах хӑнасем пырса ҫӳренӗ пулнӑ Ҫеҫпӗле Украинӑран та, Мускавран та паллӑ ҫыравҫӑсем пулнӑ. Шел пулин те, шкулӗ те чаплах марччӗ. Фермӑсем тӑвакан организаци туса лартнӑ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче вӑл шкула калӑпӑр. Паркӗ те юхӑнса тӑратчӗ, культура керменӗ те ҫӗннине тума пуҫланӑччӗ. Вӗсен темскер каймарӗ, чарӑнса тӑчӗ. Тата ытти те, тата ытти те. Музей те самаях пӗчӗкленсе кивелсе ҫитнӗччӗ. Халӑхпа кар тӑрса республикӑна ертсе пыракансем. пурӑнакансем Ҫеҫпӗл ялне, ялӗнчен культура центрӗ тума кирлине ӑнланнине пула эп уйрӑмах паян тав тӑвасшӑн Петр Васильевич Ивантаева. Вӑл питӗ нумай тӑрӑшрӗ Ҫеҫпӗл ялӗн сӑнне-сӑпатне улӑштарас тӗлӗшпе. Вӑл ун чухне пӗрремӗш вице-премьер пулса ӗҫлерӗ. Тата ӑна Николай Васильевич Федоров Ҫеҫпӗлӗн 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвас тӗлӗшпе ӗҫлекен комисси председательне ҫирӗплетрӗ. Питӗ нумай тунӑ вӑл тӗлӗшпе. Халь Ҫеҫпӗл ялне хӑнасене илсе кайма намӑс мар. Африкӑран килеҫҫӗ, вӗсем Америкӑран килеҫҫӗ, Францирен килеҫҫӗ. Ку ман шутпа питӗ пысӑк ӗҫ пулчӗ тесе шутлатӑп. Ну тепӗр пирӗн ӗҫ вӑл Ҫеҫпӗл фончӗн кӗнекисем кӑларасси. Чылай кӑлартӑмӑр кӗнеке. Ҫав шутра Зарил Баширин тӗлӗнсе каймалла чаплӑ Чӑваш хӗрӗ Униҫҫе повеҫне Ҫеҫпӗл фончӗ кӑларчӗ. Тутарла та, чӑвашла та икӗ чӗлхепе. Унтанпа нумай кӗнеке кӑлартӑмӑр эпир. Ҫав шутра Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсем кӗнекене кӑлартӑмӑр, пӗтӗмпех пӗр ҫӗре пухса. Ну, ҫапах та эп уйрӑмах мухтанатӑп ҫак кӗнекене кун ҫути кӑтартнипе. Нарспи, кун пек кӗнеке халиччен пулман-ха Чӑваш Енре. Кунта Константин Ивановӑн шедеврӗ, Нарспи поэма, пӗр хуплашка ӑшӗнче харӑсах ҫичӗ чӗлхепе. Ку кӗнеке виҫӗ хутчен пичетленчӗ. Виҫӗ хутӗнче те питӗ хӑвӑрт саланса пӗтрӗ. Акӑ кунта Нарспи чӑвашла, вырӑсла, тутарла, пушкӑртла, украинла, пӑлхарла, венгрла. Вӑйлӑ. Вӑйлӑ. Ку кӗнеке ӗҫлет. Пӗлетӗп, ман пата Петербургран та шӑнкӑравлаҫҫӗ. Валерий Владимирович Константин Иванов ҫуралнӑ ячӗпе ирттеретпӗр поэзи каҫӗ. Нарспине вулаҫҫӗ венгрла та унта, пӑлхарла та вулаҫҫӗ, тата ытти те, тата ытти те. Вот кунпа чӑннипех те мухтанма пулать. Халь, паллах, раритет, ниҫтан та тупма ҫук ку кӗнекене. Юлашки вӑхӑтра каллех Ҫеҫпӗлӗн пултарулӑхне сарас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлетпӗр. Акӑ, пӗлтӗр Белоруссире, Беларуҫ Республикинче Ҫеҫпӗл Мишшин кӗнеки кун ҫути курчӗ белорусла. Кӑна сӑввисене куҫарчӗ Белоруссен ку чухнехи чи паллӑ, чи сумлӑ поэчӗ Микола Метлицкий. Вӑл Беларусь Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Кӑшт маларах Ҫеҫпӗлӗн кӗнеки кун ҫути курчӗ Дагестанра. Магомед Ахмедов, Расул Гамзатовӑн вӗренекенӗ, Ҫеҫпӗлӗн сӑввисене аварла куҫарса кӑларчӗ. Ҫакӑншӑн эпир ӑна Ҫеҫпӗл Мишши премине парса чысларӑмӑр иртнӗ ҫул. Ӗҫлетпӗр. Кунсӑр пуҫне вот хамӑр куҫару ӗҫӗпе ҫине тӑрса ӗҫлетпӗр. Акӑ Александр Сергеевич Пушкинӑн кӗнеки, кунта чӑвашла та, вырӑсла та Пушкинӑн 65 сӑвви. Кӑна эсир куҫарнисем? Пӗтӗмпех эп куҫарнисем. Антон Павлович Чехов, эпӗ куҫарнӑ калавӗсем каллех. Вот Украинӑра Майдан тӑваҫҫӗ, а эпир вӗсен аслӑ поэтне чӑвашла куҫарса кӑларатпӑр. Тарас Григорьевич Шевченко. Юлашки вӑхӑтра Китайпа Раҫҫей хутшӑнӑвӗсем ҫирӗпленсех, анлӑлансах пыраҫҫӗ. Вот ҫакна шута илсе те, ҫакна шута илмесӗр тутарсен икӗ классикӗн Либо, Дуфу вӗсем пӗр вӑхӑталла пурӑннӑ, юлташсем пурӑннӑ «Ылтӑн чечек» кӗнеки. Кунсӑр пуҫне эпир кӑлартӑмӑр Расул Гамзатов кӗнекине, Габдулла Тукай кӗнекине, Мустай Карим кӗнекине чӑвашла кӑлартӑмӑр, Керим Отаров кӗнекине кӑлартӑмӑр. Чылай. Вот куда пирӗн фондӑн пысӑк пархатарлӑ ӗҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Халь Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем пирки тепӗр хут аса илес килет. Пӗрре сӑмах хускатса илтӗмӗр. Ҫак поэзи уявне ҫамрӑксем чӑтӑмсӑррӑн кӗтетчӗҫ. Эп хам астӑватӑп. 90-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче ятарласа сӑвӑсем ҫыратчӗҫ шкул ачисем Ҫеҫпӗл ялне кайса ҫак уявра хутшӑнас тесе. Шел пулин те, пӗр вӑхӑт вӑл иртмерӗ. 2019 ҫулта ӑна эсир тепӗр хут чӗртсе яма пултартӑр. Иртнӗ ҫул вара каллех ӑнланмалли сӑлтавсене пула пулмарӗ вӑл. Малаллахи ӗмӗтсем сирӗн мӗнле? Йӗркелетерех пуль? Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ тесенех ман чунра ӑшӑ-ӑшӑ пулса каять. Мӗншӗн тесессӗн тӳрех куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Телейлӗ, пултаруллӑ, ҫиҫсе хӗмленсе тӑракан чӑваш ачисем тӳрех куҫса тӑраҫҫӗ. Вӗсем таҫтан та пуҫтарӑнатчӗҫ пӗтӗм республикӑран. Вот эп шкулсене директорӗсем патне ҫакӑн пек ҫырусем яраттӑмччӗ, ун чух компьютерсем те пулман. Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишшин обществӑллӑ ыркӑмлӑх фончӗ, Чӑваш Республикин вӗрентӳ ӑслӑлӑх тата аслӑ шкулсен министерстви, Чӑваш культура тата наци ӗҫӗсен министерстви, Канаш район администрацийӗ кӑҫалхи июнӗн 14-мӗш 15-мӗшӗсенче Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче ялӗнче Чӑваш Республикинчи ҫамрӑк сӑвӑҫсен Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ 96 ятлӑ пӗрремӗш акатуйне ирттерме йышӑнчӗҫ тата ытти те, тата ытти те. Вот вара килетчӗҫ ачасем автобуссемпе, апат эпир хамӑр ҫитернӗ, унта ҫырнӑ, делегацисене апат-ҫимӗҫпе уява йӗркелекенсем тивӗҫтереҫҫӗ. Ку ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Акӑ Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ 96 жюри членӗсем Тургай, Семендер, Морозов Люрик Николаевич, Анатолий Смолин, Светлана Азамат, Раиса Сарби, Арсений Тарасов тата ыттисем те. Пӗтӗмпех, пӗтӗмпех куратӑр ведь хисеплӗ хӑнасен списокӗ хӑшӗсем пырайнӑ, хӑшӗсем пырайман. Укҫине спонсорсенчен ыйтма тивнӗ ак мӗнле пӗрремӗш 96 ҫулхи фестивале хутшӑннӑ. Ҫеҫпӗл ялӗнчи вӑтам шкул, паллах, унсӑр Шӑхасанти Ҫеҫпӗл ячӗллӗ вӑтам шкул унсӑр пулма пултарайман. Тутарстанри Теччӗри педучилище делегацийӗ, 15 ҫын, Остерти Украина Ҫеҫпӗл ячӗллӗ вӑтам шкул делегацийӗ, Калайкассинчи вӑтам шкул, Шорчекассинчи вӑтам шкул, Хырай Ӗнелти ман тӑван ял вӑтам шкул, Вырӑс Сурӑмӗнчи вӑтам шкул, Патӑрьелӗнчи вӑтам шкул, Шӑмӑршӑри вӑтам шкул, Елчӗкри вӑтам шкул, Куславккари вӑтам шкул, Етӗрнери наци гимназийӗ, Шупашкарти Лебедев ячӗллӗ лицей, Шупашкарти улттӑмӗш шкул тата ытти те, тата ытти те. Урӑхла каласассӑн ку чӑннипех те пысӑк ӗҫ пулнӑ. Чӑнах та. 99 ҫулта икӗ каҫ ҫывӑрттартӑмӑр ачасене палаткӑсенче. Ун пекки пулман, ҫӑмӑл мар. Атя пӗр каҫ чӑтма пулать. Икӗ каҫ унта ведь пӑхас пулать. Унта кӳлӗ Ушанар пӗвинче мар. Палаткӑсенче пурӑнаҫҫӗ, сӑвӑсем калаҫҫӗ. Ну, ун чухне 99 ҫулта юбилей ҫулӗ пулчӗ те Ҫеҫпӗлӗн. Ҫавӑнпа та эпир айта пуласлӑх пултӑр, икӗ каҫа чӑтатпӑр терӗмӗр. Ӑна халь те аса илеҫҫӗ. Мӗншӗн темиҫе ҫул пулмарӗ. Каллех вот субъективлӑ сӑлтавӗ Тургай йӗркелеме пултарайманнипе ҫыхӑнман вӑл япала. Пӗр чиновник пынӑ та Шупашкартан. Вот курнӑ вӑл кунта антисанитари, кунта ачасем чире кайма пултараҫҫӗ, кун пек юрамас тесе пӗтернӗ. Кунта пуҫлӑхӗсем патне Шупашкара килсессӗн эп ҫавна илтрӗм те кӳрентӗм. Мӗн антисанитария? Миҫе ҫул ирттернӗ, палаткӑсенче пурӑннӑ ачасем хурантан антарса пӑтӑ ҫинӗ, яшка ҫинӗ, чей ӗҫнӗ вӗсем. Нихҫан та нимӗн те пулман, нимӗн те пулман. Эп шутларӑм, ну юрать терӗм, Туркайсӑр ирттерсе пӑхӑр. Ирттерсе пӑхӑр Таркайшӑн, ирттерейӗтӗр пулсассӑн. Пӗрре хытланса пӑхнӑ, ачасенчен укҫа илнӗ, апат ҫинӗшӗн шкул столовӑйӗнче тата ытти те, тата ытти те. Вара вӑл вӑхӑтлӑха сӳнчӗ Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл чи пӗлтерӗшли, ман шутпа, Ҫеҫпӗл кӑвайтне ҫамрӑксен чӗринче хӗмлентерни. Ҫавӑ халь вӑл мӗнлерех-ши? Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван чӗлхене, халӑха хисеплесе патриот пулса ӳсме вӗрентни чи пӗлтерӗшли вӗт-ха вӑл. Чи пӗлтерӗшли, эп яланах каланӑ, калатӑп та, ачасемпе ӗҫлемелле. Наци интеллигенцийӗн те, вӗрентӳ, культура министерствисене ертсе пыракансен те тӗп тӗллевӗ, тӗп ӗҫӗ вӑл ачасемпе ӗҫлесси пулмалла. Ачасемпе тата ҫамрӑксемпе. Ачасене ҫухатсассӑн, ҫамрӑксене ҫухатсассӑн эпир пӗтӗмпех ҫухататпӑр. Лайӑх вӑл заводсем ӗҫлени, фабрикӑсем ӗҫлени лайӑх. Енчен те ҫитӗнекен ӑру тӗллевсӗр ӳсет пулсассӑн, хавхаланусӑр ӳсет пулсассӑн, юратусӑр ӳсет пулсассӑн, тӑван халӑхне юратмасӑр ӳсет пулсассӑн, тӑван ҫӗршывне юратмасӑр ӳсет пулсассӑн, нимле пуласлӑх та пулмасть. Чӑваш Республикин те, Раҫҫейӗн те пулмасть нимле пуласлӑх та. Ачасем пирки сӑмах пынӑ чухне шеллемелле мар. Вӑй-хала та шеллемелле мар, укҫа-тенкӗне те шеллемелле мар. Шел пулин те, вот пурте ҫакна ӑнланмаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл фондне илес пулсассӑн, паллах, ӗҫлетпӗр, малашне те ку тӗлӗшпе, мӗншӗн тесессӗн ҫынсем ыйтаҫҫӗ. Вӗрентекенсем ыйтаҫҫӗ, шкул ачисем вӗсем илтсе ӳснӗ. Вот тахҫан Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗлте ирттернӗ пулнӑ Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ, чӑваш чӗлхине юратакансем валли, сӑвӑ калама, хитре калама пултаракансем валли, сӑвӑ ҫыракансем валли. Вот халь мӗншӗн ҫуккӑ? Вӗрентекенсен мӗн темелле ачасене? Вот ҫавӑнпа та 19 ҫулта ирттертӗмӗр. Эпир малтан, паллах, ҫав каникул пуҫлансассӑн ирттерекенччӗ июнь уйӑхӗнче. Ну, ноябрьте те чиперех иртрӗ теме пулать. Чи пахи ачасем пухӑнни Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ тӑрӑха. Унӑн тӑван ялне ҫитсе Ҫеҫпӗл тахҫан ҫара уран чупса ҫӳренӗ ҫӗр тӑрӑх утни, ҫав сывлӑшпа сывлани поэзи уявне, акатуйне хутшӑннисем вӗсем пушӑ чунлӑ ӳсмеҫҫӗ. Пысӑк ӗҫ пӗчӗкрен пуҫланать. Ҫапла вӗт-ха вот пӗрре тӑватӑн ырӑ пархатарлӑ ӗҫ калӑпӑр Ҫеҫпӗл ячӗпе, Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе, Хусанкай, Константин Иванов ячӗпе, ыттисен ячӗпе калӑпӑр, тӑван халӑх ячӗпе. Унтан тепре тӑватӑн наци политикине илес пулсассӑн унта вак-тӗвек ҫук. Унта пӗтӗмпех пысӑк пӗлтерӗшлӗ, пӗтӗмпех пурне те шута илме тивет. Ҫеҫпӗл, Константин Иванов, Иван Яковлевич Яковлев вӗсем ведь наци лидерӗсем. Ҫапла вӗсем чӗррисен хушшинче ҫук, анчах та вӗсем чӗррисенчен те чӗререх тӗрӗссипе илсессӗн. Иван Яковлевич Яковлев вӑл пире ертсе пырать вӑл, ертсе пырать. Малалла улӑп пек ертсе пырать. Е Хусанкайӑн сасси паян та янӑрать. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫапла вӗт-ха, Ҫеҫпӗл уйрӑмах палӑрса тӑрать. Калӑпӑр, Константин Иванов вӑл Нарспи ҫырнӑ тата ытти гениллӗ сӑвӑсем ҫырнӑ. Анчах та вӑл темскерле йыхравҫӑ теме ҫук. Вӑл питӗ пысӑк гуманист, вӑл питӗ пысӑк поэт, вӑл тӗнче шайӗнчи поэт вӑл. А Ҫеҫпӗл гениллӗ поэт, кунсӑр пуҫне вӑл йыхравҫӑ, вӑл ертӳҫӗ. Вӑл ҫулпуҫ. Ҫапла вӗт-ха, ҫакна ӑнланас пулать. Эпир хальлӗхе Иван Яковлевича та палӑк лартса паман-ха Раҫҫейӗн тӗп хулинче. Е Константин Иванова мӗншӗн лартса памалла мар? Пӗтӗм тӗнче тӗлӗнет. Е Ҫеҫпӗл тивӗҫлӗ мар-и, калӑпӑр, мӗнле Мускавра палӑк лартса панине. Ку пысӑк тема, кун пирки шутлас пулать. Укҫи те тупӑнать, кӑмӑлӗ те тупӑнать. Тепӗр чухне шутламастпӑр, пуҫ тавра шутламастпӑр, инерципе пурӑнатпӑр. А ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, тутарсем сӑмахран вӑхӑта сая ямаҫҫӗ, ҫӗклеҫҫӗ хӑйсен халӑхне Габдулла Тукай сӑнарӗ урлӑ. Ҫавӑнпа та пур пулнӑ, пур пулаҫҫӗ вӗсем. Аслӑ чӑвашсем, аслӑ тутарсем, аслӑ пушкӑртсем. Ҫавӑнпа ярса парать Турри вӗсене ҫӗр ҫине. Тавах сире, Валерий Владимирович, малашне те ырӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пымашкӑн ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ, пурӑнатпӑр-ха, пурӑнатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Студире Чӑваш халӑх поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн ертӳҫи Валерий Туркай пулчӗ. Сывӑ пулӑр.